Miss Parker. Take down this letter, please. Yes, Mr. Weatherby. Dear Miss Moreno, we would advise you that under the will of your late uncle, Señor Don Juan Antonio Moreno, you are the only surviving heir to his estate. Having handled this gentleman's legal affairs for many years, we know that he had very little contact with his relatives in Spain, and it will therefore no doubt be surprising to you to receive this letter. To enable us to settle all the legal details of this matter, it will be necessary for you to journey to England. While acting also in the capacity of executors, we are enclosing herewith the necessary traveling documents and our check to cover such expenses as may be necessary for your journey. We trust that you will advise us at your earliest convenience of your arrival, and that we may continue to act in this matter on your behalf. Yours faithfully. I think that will cover it until we have some further news from the young lady. So from London went a letter to one of the oldest cities in Spain, Toledo. Nothing more magnificent than the Gothic cathedral, which was built over a period of 200 years, commenced in the 13th and completed in the 15th century.
rich in the character of a bygone era, let us imagine for a moment the Toledo of yesterday. Toledo has told its story in the history of Spain. And so the craftsmanship of yesterday is reflected in the souvenirs of today. Of Toledo we should see, but our story does not take us amid these famous landmarks. Here in a small Calais, the letter from London finally reaches its destination. Hola, buenos días, señora. Hola, buenos días. Juanita, una carta de Inglaterra. ¡Voy! Uy, no entiendo nada. Voy a ver a Felipe y a Paco. Ahora vengo. Seems very important, but unfortunately, Señorita Juanita Moreno doesn't read English. Algo muy importante. Mira, aquí hay algún dinero también. Dile a José que venga. Él habla un poco de inglés. Muy bien. Sí, señor. Volveré enseguida. That's right. Run and fetch Pepe. He speaks some English. Juanita acaba de recibir una carta y dice Felipe que vengas a verla. Bien, ahora voy.
¡Juanita! Mira, José, dinos qué pone aquí. Juanita acaba de recibir esta carta. Dinos de qué se trata. ¿Qué dice? Al parecer tu tío Antonio, que vivía en Inglaterra, ha muerto. Y sus abogados te reclaman para hacerte entrega de la herencia. ¡Qué bonito! ¡Qué magnífico! ¡Y qué bien! ¿Cuándo debo marchar? Cuanto antes, mañana creo. Aquí tiene los billetes. Estupendo, noticias como estas no se reciben todos los días. Vamos a prepararlo todo para dar esta noche una buena fiesta. ¡Magnífico! ¿Qué os parece a las 11? ¡Sí, hurry back with the news. Yes, and tonight there'll be fiesta. Mira, mira, una carta de Inglaterra, una herencia que voy a recibir. Y tengo que ir allí y todo. Fíjate. Que te conste que esta botella solo se abre en los grandes acontecimientos. Te deseamos mucha suerte. Thank you.
bailo por ti, me muero más que energía. Con los mejores de rumbo quiero bailar para aprender a enamorar. Yo nada puedo tener entre la gente de paz. Se dicen todas sus galanías con un sentido popular. Y don Ramón de la Cruz lo tiene esta noche a ver. En sus peinetes las picardías tendrá que ver. Mi majo calecero, llévame ya en donde esté siempre amará. Morning, Paco, Jose, and Antonio accompany Juanita on the first part of her long journey to England. Thank you.
Now, Miss Moreno, your late uncle lived for many years in this country. Apparently, he left Spain over 20 years ago owing to family quarrel and has remained here ever since. He was a quiet man and did not marry. So you are the only beneficiary under the terms of his will. I'll explain. Dice que su tío vivió en este país durante mucho tiempo. Según parece, salió de España hace unos 20 años por causas de familiares y desde entonces se quedó aquí permaneciendo soltero. Así es que, según los términos del testamento, es usted su única heredera. Back in Toledo, everything is just the same. Juanita's house, the plaza where Pepe lives, and yes, the tavern too. Juanita vuelve a casa. ¿Sí? ¿Llega hoy? Vaya, me alegro, hombre. Brindemos por la vuelta de Juanita. Por la fiesta de esta noche. Porque tenga mucha suerte. Este es el bueno, Felipe. Good news. Juanita's coming home. Turn to her Toledo for real happiness.